Nyama nawang sing Bali orahanga over tourism? Kompas ID ngorahang Bali dadi silih tunggil destinasi wisata ané lebihan turis utawi over tourism uling Januari kanti November 2023. Kéto laporan Dewan Perjalanan dan Wisata utawi WTTC. Adi bisa kéto, nah? Dinas Pariwisata ngorahang ada 5 yuta wisman lan 9 yuta wisnus ané ka Bali di taun 2023. Nih, cak liu saja. Lantas, nyama inget ké di panguntat taun 2023, dugas libur Nataru, macet sajan di makudang-kudang jalan di Bali. Milahan nika viralé. Menparekraf ngorahang, liun turis ané ka Bali enu bedikan di taun 2023 yén bandingang tekén taun 2019. Kéwala turisé tuah mapunduh di Bali sisi kelod dogén. Ené ané dadi penangkan utama kenapa bisa dadi over tourism. Pemerintah daerah suba masih mausaha nepasin pakéwehné. Pemda Bali suba nyobiahang unduk destinasi wisata lénan tekén di Bali sisi kelod. Lantas kénkén, iraga masih merluang turis apang ekonominé majalan. Sakéwala patut masih iraga ngitungang unduk pariwisata ané ada di Bali sisi kaja, kauh, lan kangin. Apang nyidang perekonomian Baliné ané mawit uling pariwisatané nyak rata. Yén cara nyama, apa ané patut kalaksanaang, apang nyidang nglimbakang destinasi wisatané tur tusing mapunduh di Bali sisi kelod dogén? Lan komén di betén.